Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Working President ke United Democratic Party Ubandairu MDC Jonggajaya constituency uba polling do hak jingkren jong hak jingalang pedang buram yu uba Augusta Jerwa syakaseng UDP ulong bag jingwan rung jong uba Augusta Jerwa syakaseng UDP kalong ban penskem ya ke kentin ke boong bagi politician ki perkhat ya ke election ke Banwan Henry kinong san hima lani ki riu san perkhat ki perkhat ya ke pateng ke Banwan uba pol lakran benyauru halor ke jinglong jingman jong san perthai khamtam hasor shalong kepala buan pat di weipat ki jai ben riu bat ula ban rap yang da ka boong balada ya khun da jing buan pat kalong ka bae handai setang da ka mensiam ka baslur banyak saat ban omlong ki riu pendam lanu ru ka jingwan jongi lang ni kade na ta we ka tawa bat ka long ban penskian ya ka ketin ka boong politicians think of the next elections. Statesmen think of the next generation. Kinong, ki politician, ki berhak lagi election ban-ban. Kinong san hima san berhak, ki berhak ya ke pateng ban-ban. Ngangen ya dalam hangit, ban ya kran bom kan sawah, ban pakasur juga dan kudno harus ki waladat nyuruh. Hendak bakasur jom tadi kejadian beri kejui, kasur jom patlang jom keri kejui, kadai ban sawah pat yai sawah, katba idang ne pat idang ban berne kum kejadian beri hakan ye kilo jom nyutra. Ai di nam tlet, ya kadi kecik shisha, ba hasar hamtam, ilanan isya ketat syurut nong haki wepak kemudian kadetnya kita ini kita hambul kiba ka population jong kawai ka PSU Indian Railways kadang atusan lah bat mani sijat rail hani idan ata kan prala ngin yun dai ka quantity ngimla show dak ipat ni kon satan nak quality kejongi nak jingdam kejongi ya ka mesti banyak saat banyak benar ban omlong kiri pendem lalu ru idam hakni kohol keba ngarang kena giwan hani nak bedak sandis bat kadai kawai ni Islam nak pendak jingim kejongi makwa ban pentima ulang hangin ya kai ka kiwai kina lapan pendak laki hepat laki kraujat laki kraupat kat nu ru gila rum ban penyesno tangkum sibenda jongka British India kat praspa apun riu lingba jingjau jogi pareng adu baba bagi saya ni kat Treaty of Yanubu 1826 kat praspa sauway ilarum hakaway kekedun jengen kan yang resta ombaro dari babun kat praspa sauway sauwar ilarum schedule tribe limba presidential order kakandai sebab sanho ilalom kinong ne gaya sub state kakandai sebab nyopo full state kakandai sebab nyopo henrishwai kita kisnem baro ilalom kitrai jogade kedogan jogade ri nyomtra lagi hajar kisnem bat ngintang ngai ilom kita lagi hajar Islam kibanang ban lada iya yang lebih kebaban kebasyur kebaya syarah
Hendai lingkuan tangkum semua jik berkah. Nah, hagi kajak beri kejogi kebab mentang ikran iki krisis kibubul ke krisis kebab crowd khmat jogi kare ke crisis of leadership. Idam kap ni nongela. Idam ke cikerdu nongela. Pat hati kenti mai ba ya kana ka cikerdu gin hap ban mi buji dapat kenti bagi bahu bagi dan shibul bagi thong ke jogi kadai syakawai batang syakawai berkata kalong ba komandan kijat beliau indigenous people hakawai nakiri ha Afrika haba kidam yang bom kiong kidam yang dia berbe iksu ikrai to drive away evil spirit aba mengiru mendak kenti haba kidam yang bom inbe jik suat ikrai jom jik sadin jom jik syayuran jom jik syak kentan serut long bat kami lompat ki kenrat ki try bat ki klik ya kesenja ka haga digeri angin bat yang ini kum kecik kut jimut ke jomi harasan pertai kapamai ya kawai kerong gani Darai kitang yang kaya kejongi Shillong North, Shillong West, Kadam Kampalan, Ba Utrairi, Penyan, Bat Ulong final decision maker. Nginam lah penaiwa yang ini hakiwai pak. Nginam lah penambah ngimpat nang sensyar hadir. Hadir sanpau sedang ngimnang sensyar hadir. Ai ngilin Ban bawa yang suaka asam syukti biang ini nomor wat hadin satu sedang impat nang ban senja ya lagi. In hapan lagi iki orang sok haba in bakla ya bagi iki ilski. Nakara lagi ni nang jikut nakade kersa nakade iki kindo. Iwe lagi in bu ya beri kong katong. Bah jad beliau kan im kan scam kan nong kenla kan nong klik bah in om bakla